Aphrangsi si neli nanglitum kadokave aphan ta Hemphu arni ahirjume kardom pi-iklo. Pini neli nanglitum pen kachethanji ke, pirthe athak monit atum jokphlot te kachepongre alam pen kaningje alam angbong pen isi nangtum aphan neli kethanji ning hanglo. Lake neke kapejok abang akenang ave. Neke kapejok abang akenang ave. Labangso alam pen penang amonit atum, ake-ongdung amonit atum, lasonsi mathalo. Lasi neli methang ta charjulo, ne akenang ave ma. Ne methang achethe along ta ne charjulo, ne kapejok abang akenang ave ma. Nangli mantumi charjulo ma, ne akejok abang akenang do ave. Jongsi nangli ave pu jongsi answer pilote, nang pirthe athak choice si mahang theklo. Choice si mahang theklo. Nang konat pensi mahang theklo. Nangli mahang kethek nang, kapathek nangji abang nangkok. Nangphan kapathe nang, kapading nang, nangkeraidun nangji abang nangkok. Nangliphan kapejok nangji abang nangkok. Komatlo tangte nangkapejokji. Lasi neli methang chemathasi chelonglo. Ne kapejok abang nangji. Kapejok abang ne nangvekji. Ne thilot setame, ne karjong kakejok, kapejok abang nangji. Kopi apotlo pulo tangte, ladak pen neli chelonglo, neli thilot setame, neli karjong ke rengverji, thithedetji apotsi, labangso karjong ke kejut un-e akai adim, sining hem rengme dam nangji, athe ke chom rongme. Tangte neliphan halabangso adim along kapaleji aphan, neliphan langroi parap pakai pakap nangji. Rilo pharla pen langroi parap, parai pakap nangji. Pulo tangte nephan lang ketung abang nangji, nephan an kephin abang nangji, nephan tovar nangkeja pon abang nangji. Lasi neli mathalo, jongsi nangji pulo tangte, ne halabangso sining hem rengme chom rongme keleji pulo tangte, isi atovar anchot do, kapejok abang, keja abang, kepon abang, kethan abang, tovar kethan abang, an kepi abang, lang nangtungdun abang nangji. Lapusi nangli lapen neli jok setame itum kapejok abang nangvekji. Lasi hastro along lasonsi ilitum aphan John angdengpi kethom krenerkep along pulo, Arnam asopo kapejok abang aphan. Arnam asopo kapejok abang aphan kekroikre an atum aphan ke ado pedotang. Jongsi komane abang ne kapejok abang nangne pulote, komane abang jongsi nephan tovar kethan abang nangne pulote, mane abang jongsi pulote nephan kecharhepe nangne pulo tangte, tovar lang nangtung abang lapen tovar nangja pon abang nangne pulo tangte, alangli ke reng un-e, pi apot ma ado dolo. Pulo tangte nangli ha chom rongme ke nelelo. Lasi Jisu Khristo pulo nehelo chethe ahimlo. Jisu Khristo pulo nehelo tovarlo. Jisu Khristo pulo nehelo ahoklo. Ne penpe te baduta po along atheke chom rongme lele. Jongsi neli Jisu Khristo aphan dengdedet pulote, ne kapejok abanglo pura, nephan ahok atovar nangkepon abanglo, nephan chethe kepi abanglo, nephan an nangkepi abanglo, lang nangketung abanglo, pi apot Jisu Khristo methangsi pulo, nehelo chethe alanglo, nehelo chethe ahimlo. Tangte alanglisi itum aphan tovar ejapon abanglo, lang nangketung abanglo, an nangkepi abanglo. Tangte pini nangli kopusi pupo, ne Jisu Khristo nangne pu. Nangli kapejok abang nangji. Nangliphan tovar kejapon abang nangji. Nangliphan chethe nangpi abang nangji. Nangliphan lang nangtung abang nangji. An nangkepachodun abang nangji. Pirthe athak-e atum jongsi charhepe nangji pulote, kurusar nangji pulo tangte, reverend nangji pulo tangte, evangelist nangji pulote, te nangli pupo ma ne akenang ave? Ilitum abangphutin ta kapejok abang akenang do. Jongsi nangli kapejok abang aphan kroikredet pulote, chikikedet pulote, dengdedet pulo tangte, nangliphan ke ado pido tanglo. Lapusi nangli ke ha chom rong me, sining hem reng me ke lelelo. Pi apot ma chethe ahim nangliphan pipedetlo, chethe alang nangliphan tungdetlo, alangli ke tovarlo, nangliphan tovar nangjaponpedetlo. Lapusi nangli leledetpo. Pi apot Jisu puthiplo, ne pen pete baduta sining hem reng me lele. Tangte alangli henlo ilitum aphan tovar kethandun, itum aphan lang nangketungdun abang, itum aphan an nangkepachodun abang, alangli henlo. Alangli pen apar ke baduta avelo. Jongsi alangliphan kekroi atum anke alangli along, alanglisi itum aphan ha chom rong me, ha langroi parai pekapsi kereng me adet along ponpo. Kalite nangli ado dolo. Mane abang jongsi neke kapejok abang, Arnam asopo, Hemphu Jisu Khristo akenang ave pule mathalo tangte, mate kroikredetlo tangte, alangli ke ado do binonglo. Arnam asopo kapejok abang aphan, kekroikre abang aphan ke Arnam aning kithi ta doverpo. Alangli chom rong me ledundetlo, alangli ritlo pharlas doverpo, pi apot ma alangli ke kroikredet ke. Alangli ke hala tovar aphan ta kroikredet ke. Alangli hala an aphan ta kroikredet ke. Alangli lang aphan ta kroikredet ke. Pi apot ma alangliphan lang ketung abang avedetlo. Alangliphan an ta pi abang avedetlo. Alangliphan tovar ta than abang avedetlo. Tangte alangli koposonsi alangli do, alangli aputhak Arnam aning kithi avedetji ma? Pi apot ma Arnam ke kadokave atum aphan ta chom rong me, atheke sining hem reng me, po along kelepetji aphansi alangli ke aning hanglo. Jongsi mane abang Jisu Khristo Arnam asopo kapejok abang nangne pusi pudet, akenang ave pu kaningje abangphutin aphan ke Arnam aning kithi alanglitum aputhak lake do binonglo. Pi apot ma alangli ke sining hem reng me lelelo. John angdengpi kethom thomkre rap throk along labangso alam pudaklo. Arnam asopo kapejok abang aphan, kekroikre abang aphan ke Arnam aning kithi alangli aputhak dopo. Mane abang si Arnam aphan kroikredet pulote, sopo aphan kroikredet pulote, Arnam aning kithi alangli aputhak dopo. Lasi elong, nogorpi along monit atum lapu-an keheno aning chiruire. Halabangso adim keheno pen plengset adim along aning kechiruiredet adet anogorpi along Arnam aning kithi alanglitum aputhak klolo. Alanglitum lapu-an akeheno, monit hiyan, pi pen, pinso lapen pinso pen, adiri akam heihei keklem, la kadokave akeheno an plengset pen apotsi Arnam aning thisi halabangso anogorpi, arongsopi, sining angsong pen me apaklosi la pasek dutlo. Halabangso nogor aning kechiruiredet kapejok abang nangne pu adim apotsi, kapejok abang ador akam ave pu kipu apotsi Arnam aning kithi hadak klosi alangliphan, alangli halaso nogorpi aphan pasek hoklo. Arnam aning kithi ke pasek hok. Pini jongsi nangli lapen neli Kepejok abang nangne. Tovar nangkeja pon ta nangne. An nangkepiji abang ta nangne. Lang nangketungji abang ta nangne pusi nangli pulote, Arnam aning kithi nangli aphuthak klovekpo. Sodom lapen Gomorrah, halabangso nogorpi amen lahenlo. Alangtum aning kechiruredet. Alangtum akehingno pen keplengset pen apot Arnam aning thisi, sining amei apaklosi la pasekluk tanglo. Pini nangli pen neli jongsi kepejok abang nangne pusi, akenang ave pusi nangli mathalo tangte, nangli jongsi dengdedet pulo tangte, nangli aphuthak ta Arnam aning kithi hala Sodom lapen Gomorrah aphan sonsi keplangpo lapen plangbomlo. Kadokave atum ta pap klemdet tanglo. Lapen kepejok abang itum akenang dolo. Kadokave atum ta pap klem tanglo. Kadokave atum ta alanglitum ritlo pharlap dosi, ha, langroi parai kap un-e. Halabangso aroi kap un-e. Roman anepi 3, 23 along lasonsi pulo, kadokave atum ta pap klem tanglo. Lapen pap klem-et apotsi Arnam atak atum chingbarve. Pap anam ke akithilo. Kadokave atum ta pap klemdet apotsi itum ke akithi doveklo. Kithi doveklo pote kepejok abang nangveklo. Sodetlo tangte se kelang abang doctor nangveklo. Thilolo tangte asopo abang akenang dolo. Me kepachoji aphan, kepip damji aphan akenang dolo. Nangli karjong anatthu thilot apotsi, karjong anatthu virdet apotsi, pap apotsi nangli kithi vanlo apotsi, nangli kepejok abang nangji. Ladaksi itum aphan thandak. Nangli pulo neke akam ave, nephan kepejok abang akam ave. Nangli jongsi jail damjuilo, kaheno choklemlo nangli, nangli jail damjuilo. Jail damjuilote nangliphan kelang abang nangji ma nangne? Nangne ma? Nangji ma? Kelang abang nangji. Nangliphan kelang abang nangji, kalite nangli jokje. Thik lason athaksi pap atum nangli lapen neli thilot apotsi, nangli lapen neli, ilitum aphan kelang abang nangji, halabangso kelangji abang ke lake kepejok abang pusi pudetpo. Kepejok abang. Nangkachedanpi abang. Itum akenang do. Ukil akenang do. Nangkachedanpi abang akenang do. Pap pen kepejokji abang ta nangkachedanpi abang do, lake Hemphu Jisu Khristo helo. Pap anam ke kithi. Chethe kereng kelongji aphan kepejok abang nangli, neli, kadokave atum ta nangji. Pi apot ma kadokave ta pap klem tanglo, Arnam adak atum pen chingbarve, pap anam ke kithi. Nangli pap klemlote kithi. Nangli chonghudet, murder det, kado beisa klemdet, mane aphan chonep chek pulote, nangliphan police nang-ingnangji, police nangliphan nangponsi, nangliphan lock up nangbengji, lock up pen nangliphan jail nangbengji, central jail nangbengji. Keheno keklem atum anke thivekji. Keheno keklem atum anke virvekji. Keheno keklem atum anke alanglitum thilot setame alangtum ritlo pharla si doji, alanglitum langroi para kapsi sining hemreng me dam un-e, hadak kepejok abang do nangji, tovar kethan abang do nangji, an kepi abang do nangji, to lapen asonsi lang ketung abang do nangji, halabangso an kepi, halaso lang ketung abang, halaso tovar kejapon abang ke Hemphu Jisu Khristo helo. Halaphansi kepejok abang pusi pulo. Nangte nangli puke ne kepejok abang nangne, akenang ave. Bonta lapu ke nangliphan ke lang ketung abang ta do nangji. Nangliphan tovar eja abang ta do nangji. Nangliphan an kepi abang do nangji. Pupe te nangli langroi para kap, nangkap pakapji abang ta do nangji. Pap anam si kithilo tangte, nangli chethe kereng kelongji aphan nangli kepejok abang nangji. Halabangso kapejok abang, halabangso nangkachedanpi abang, halabangso ukil, halabangso acharhepe ke lake Hemphu Jisu Khristo amethang mamatlo, nangli alangliphan si kroilo tangte, alangliphan si nangli kapejok abang pusi denglo tangte, nangli thangnat ta kabatha thai lo. Nangli chethe donon, nangli chethe avedetnon, nangli ke thangnat pen kepin pen Jisu Khristo si nangliphan nangjaponpo. Langroi parai nangpakapo. Lang nangpipo. Pi apot ma alangli chethe alang. Alangli ke lake chethe an. Alangli ke ilitum aphan atovar. Tovar along kedolong nangji apotsi alangli ke halabangso alangroi pakapji adolong lo. Anke ha kereng me adet, ha Arnam along, ha chomorong nangpalepo. Thangnat ta nangli klem nangne, thangnat ta nangli pi nangne, bonta Jisu Khristo ke ne kapejok abang lo pu kekroi pen jok nangli la dun longpo. Lasi John angdeng, akam Roma angdengpi 6 angdengso 23 pu dak lo, pap anam kethi. Nangli thivekpo. Bonta kechethe kelongji aphan, kejut un-e achethe, kaike kedover achethe, nangli karjong kethi un-edet apotsi, nangli halabangso karjong kereng longverji aphan ke nangli kapejok abang nangji. Halabangso kapejok abang ke Hemphu Jisu Khristo henlo. Halabangso acharhepe ke Jisu Khristo henlo. Alangli ke huni kanti kevar abang lo, Jisu Khristo henlo. Nangli jongsi akeheno do pulote nangli kapejok abang nangji, pini ne nangji pulote, ne chepejok thekdetlo pulo tangte nangli Jisu Khristo nangji. Ake-ongpi atum pini itum theklong. Soitan aber kokhet theklong. Soitan pen kevangji ning un-edet. Alangtum keheno atovar si klem. Pini nelitum theklonglo. Alangtum mane abang apenan che-o si bang apenan along damlo. Mane abang ke bang ma apiso che-o si bang apiso aphan enlo. Baisa pen plengsetlo. Pini akai angbong kedam thap kedam phru. Monit atum amek langno pen chenglok, alangtum methang akhi adat pen apot, alangtum methang anong aphan, anong nam aphan, methang keplang kephiji aphan, amethang methang aphan chemathasi, alangtum aphan soitan si kokhetlo, lapen halatum ke nahok ta chinidetlo, pini pisi klem nangji ma pu. Bonta nangli phere me atalo angbongsi dolo. Pap atalo alongsi nangli dolo. Nangli labangso pap talo along kedo apotsi nangli inut kemesen telongvek abang nangji. Telongvek abang nangji. Halabangso telongvek abang lake Hemphu Jisu Khristo henlo. Nangli jongsi alangli alongle dolote, alangli telong along chethaplo tangte, nangli jokvanji. Tangte ilitum kolupusonsi laso pen chepajok thekpo ma? Itum lahei pen itum chepajok thekpo ma? Jongsi ilitum mon kranglote, nangli pulo neli ke kapejok abang akenang ave. Nangli pulo ne kapejok abang akenang ave pusi nangli kaike ta matha tahai, non ta matha tahai, mate chipu tahai. Lasi lason kamatha atum aphan hastro ke lasonsi ningjelo mate thanlo. Ado pedotang. Jongsi nangli kapejok abang nangne pulote nangliphan ado pedotanglo. Arnam aning kithi ta nangli aputhak dotanglo. Lapen lake doverpo pusi hastro along pulo. Pap klemlote nangli thivekji puta itum aphan ethanlo. Pap klemlote lake kithi peplang puta itum aphan thanlo. Pap pen ke ili chepejok un-e. Jail pen ke pondet aphi ke ili methang ke chepejok un-e. Jongsi iliphan, ili ephan kapejok abang avete ilitum methang ke chepejok thekthe. Ili methang ke an chepi thekthe, ili methang ke lang chepatung thekthe, ili methang ke tovar chethan thekthe, mane bangsi itum aphan tovar thanthe, mane bangsi lang tungte te, mane bangsi itum aphan an ipipe te, methang pen ke un-e, pi apot ma ilitum ke thikthak lo. Pap pen apot thikthak lo. Pap pen apot kevirtang atum. Tangte kachinghon korte lapen ingjir atum, nangli pini pap pen, kithi pen, Arnam aning kithi pen, kevirdetji pen, nangli kejokji ning hang ma? Nangli pirthe amaya pen, Soitan nangliphan kekokhet pen, nangli pirthe a-ok akeso kesung pen, kabidi jutdet akeso pen, nangliphan Soitan nangkepi, pap pen apot, nangli a-cancer do tahai, nangli akeso ason tahai, thiklak tahai, nangli phu akheng dodak do tahai, nangli ning kangsam avedet tahai, nangli sedeng ret tahai. Nangli pirthe anatthu si ning arong chepi-eret si, nangpei nangpo aphan ta chinghon-edet tahai. Korte aphan chinghon-edet tahai. Mondoli aphan chinghon-edet tahai. Nangli keklem kechokche pen apot, ano kaprek atum ta aning aphan ta aning padundet tahai. Bonta la kadokave pen nangli kejokji ning hang. La kadokave pen chepheloji ning hang ma? La kadokave akheno an kache-oji ning hang ma? Pini nanglidung along kapejok abang arjap. Nangliphan pulo, ne pachenglo, mane abang jongsi nangpulo tangte, ne arlo dampo. Lapen alangli neli pen ingni raprappo, do raprappo, cho raprappo. O, manghumeme kapejok abang. Nangliphan kehang. Nangli ning arlo si nangpachenglo. Nangli akenang ave pu sitame kapejok abang nangphan akenang dolo. Nangphan kepejokji aphansi alangli nangchedanpipo. Soitan pen nangchedanpipo. Lapen nangchedanpitanglo. Lapen haidettanglo. Nangli jongsi alangliphan, Hemphu Jisu ke ne kapejok abanglo pu jongsi nangli ning aklong pen nangli kroilote, denglote, chikilote, nangli dak mamatsi nangli joktanglo. Nangli dak pen mamatsi nangli kereng lang tame, thirot aphi tame, nangliphan tovar nangkejaiji abang ta lahenlo, lang nangketungji abang ta lahenlo, an nangkepiji abang ta lahenlo, langroi parai nangkepakapji abang ta lahenlo, pi apot ma alangli ke Arnam along kaiketa nangphan nangchoningri pibom. Kapejok abang ke amethang apran chepidet abang. Kapejok abang pulo tangte amethang apran chepidet aphansi kapejok abang pulo. Nangli pap ajoine alangli apran chepidet. Pini alangli nangliphan nanghanglo. Nangli ningjeji ma? Nephan ke kapejok abang akam ave ko, dorkar ave pu nangli puji ma? Kapejok abang neke akenang ave pusi nangli puji ma? Kapejok abang akenangji. Pupe te pirthe arleng kethe atum ke, alangtum security bibelo. Adopsi Prime Minister security do, Chief Minister, CEM, kado arleng kethe atum security choi chibilo. Kapejok do. Bonta pini nangli karjong kapejokji aphan, nangli ok akeso pen kapejokji aphan, nangli kamatha kesung pen kapejokji aphan, nangli akeduk pen kapejokji aphan, nangli akeheno akam apap ehe pen nangli kachepejok thekthedet pen kapejokji aphan, ladak itum along security kethenei abang Hemphu Jisu Khristo si nanglidung non arjaplo, nangliphan vanlo. Nese karju pen ahap nangkangpu abang aling arlo ne dampo, lapen alangli neli pen chorappo, dorappo. Hallelujah. Nangli chesiklo ma? Nangli charjulo ma? Pini nangli charjulo ma? Ne ahoklo kapejok abang nangji. Ne kelong asonthotsi, ne kejok abang kelong asonthotsi, ne ta anut kaprek atum aphan thanpo, je halatum ta kejok kelongji aphan. Kapejok abang akenang do pu ne thanpo. Sining athak kedo nang netum apo, non apor nangphan chordomlo. Nang kangjinso apotsi netum ke pini kevirdet nangji. Netum ke chomrong me kele dundedet nangji atum. Lapen netum ke pirthe athak dosi, netum pirthe akeheno anim arpong pensi kengkam chejor. Nangning kedokde akamsi netum klemlo. Klemri abostu akamsi netum klemlo. Chori amarsi netum cholo. Netum nang aron heihei kangdi atumlo. Lapen Bible along pulo, pap anam ke kithi. Pap. Kadokave ta pap klemtanglo. Lapen pap anam ke kithi. Pini netum kevirdet atumlo. Bonta pini Hemphu Jisu Khristo ke netum aphan kepejokji aphan pusi amethang thengparpon athak apran chepilo, avi pabulo. Lapen pini ke netum aphan tovar nangkethan ponji, an nangkepiji, lang nangkepiji, tovar nangkeja ponsi, po along sining hem rime kapadeji aphan pusi alangli netum aphan kerai abang, kapejok abang planglo. Ning arong le Hemphu nangphan pi apot ma netum kapejok abang kelong apot. Lahelo Hemphu non labangso abirta karjulong atum an tame alangtum pachematha lonang. Alangtum ta pachini lonang, ne ke kapejok abang akenang do. Bang nangne seta ne ke akenang do pu aning halatum along karjong pen kam klemtha. Anke halatum pirthe akesung an pen, pirthe akatora an pen, pirthe keklem keheno dak atovar an pen chiruisi ahok atovar, karjong a-an, karjong alang, karjong atovar along kengkam chejorsi, ha chomrong me latum reng tame thi tame nangledunpo. Lason her chomrong pitha. Non apor nangphan ardom thulo Hemphu, non pini apor tame komane abang hospital along sese kechelang tahai. Halatum keso ason netum chinine Hemphu. Halatum kopi keso pen lone. Mane abang ke cancer pen so tahailo. Mane abang ke i pholok tahailo. Komane abang ke apok keheno tahailo. Mane abang ke heart problem tahailo, sugar problem tahailo, kidney problem tahailo, stone problem tahailo. O la kadokave akeso an nangli ke thengparpan athak pon-et. Hallelujah. Lapusi lason, non angbongsi lason te keso dokok pulo tangte, pini nangreng keso amek, la ok akeso aphan adavai netum akenang dokoklo Hemphu. Non apor akenang dokoklo. Lasi, lason labangso abirta keme karju atum angbong jongsi komane abang ke sodet, mane abang ke cancer dokok, mane abang ke diabetes dokok, komane abang ke pressure dokok, mane abang ke kaprek kaprek keso dokok pulo tangte a-ok arlo Nazareth Jisu amen pen halabangso keso atum a-ok arlo kedo keso akarjong atum aphan Nazareth Jisu amen pensi neli pulo, halatum a-ok arlo pen nangli barnon, barnon, barnon. Hallelujah. Lapusi nangnong pathelo. Halatum keso mesi nangli hakhi pipo, lapen nangli anong pathepo. Ahirjume halatum an achethe along, halatum ahemtun along nangli hirjume pidun tha. Halatum chinipo, ahoklo, Jisu Khristo kapejok abang ne akenang do. Chinipo. Ahirjume pitha pusi hodai. Po Sopo Karjong Kangthir amen pen nangtum kadokave kejok van kedoji, ahirjume kedoverji aphan nanglitum aphuthak peklo dun lonang, peja dun lonang, pehirjume dun lonang. Amen.